Odi, odi, lobi brada nanga sisa. A dei wortu tide, munde 22 dei ini a mun juni, komoto na Yeremia 2, a pisi di marki 2. Na disi Masra e taki: Mi sabi ete fa yu ben lobi mi di yu ben yongu, fa yu ben lobi mi leki mi uma, èn fa yu ben hari kon na mi baka ini a bigi drei sabana, ini a sabana pe sma no man sai noti. A pisi di un pe un mu leri komoto na ini, komopo na a brifi gi den Hebreisma, ede marki 3, a pisi di marki 14. Wi teki pranti ini san Kristus abi. Efu te na a kba wi e tan abi fertrow san wi ben abi na a bigin. Te so fara den dei wortu tide. Winsi wan bun dei nanga bogobogo Gado blesi. Morgo, brada nanga sisa.